Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng tah jĕ. Tui anŭn mơ̆ng hrơi anai met wa ayŏng amai adơi, kâo hmâo ƀiă mơnit mông kâo kiăng pơdah đĭ, pơhiăp đĭ, hăng dŭm tơlơi kâo kiăng hiăp đĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng dŏ djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, kơplah mông thŭn 2025 ră anai jing ñu kâo hmư̆ hăng tơlơi rơngot hning, laih anŭn tơlơi blŏng pơngăt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, mrô sa dŏ čar Việt Nam, laih mrô dua dŏ čar Thái, laih mrô klâo, laih anŭn dŏ pơ čar Amêrik, laih anŭn wơ̆t hăng pơ čar pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, hăng tơlơi kơñăm, laih anŭn tơlơi pơhiăp kơtraŏ kơ kâo ră anai, kâo kiăng pơdah đĭ, laih anŭn tơlơi rơngot hning kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam, laih anŭn truh pơ čar Thái, ka ƀu hmâo sui thŭn yŭng blan ôh, laih anŭn păt glaĭ pơ čar Việt Nam kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, tui hơdră tơlơi ƀuh kơ kâo ră anai kâo dŏ anih anŏk pơ čar Thái. Ƀiădah anŭn lu biă mă kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng păt glaĭ pơ čar Việt Nam dih. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng, yua kơ tơlơi glaĭ, ƀiădah ƀu glaĭ, tơlơi anŭn lĕ ƀing ta ƀu thâo pơ̆ng pioh ôh. Laih anŭn yua kơ rĭm čô kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip ta ană mơnuih kơ soh sel. Ƀiădah hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn hơdră anŭn, mông anai kâo pơhiăp đĭ, yua tui anai met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah bruă kơ ih pô, laih anŭn ih rai, ih glaĭ, anŭn arăng huă laĭ ôh met wa ayŏng amai adơi ah. Samơ̆ bruă kơ ană ƀôn sang. Yua tơlơi anŭn tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn ih rai sa čô, laih anŭn hmâo tơlơi truh kơ abih bang. Tui anŭn mơ̆n, ih ăt ƀuh laih kơplah mông anai, ƀiădah anŭn lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, laih anŭn đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Yua dah đơđa hning sang anŏ, đơđa hning anih hmua hla đang, laih anŭn đơđa lĕ anŭn ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu ngă hiam, ngă klă laih. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng ah. Mông anai tui kâo ƀuh laih anŭn hơdră kơ tơlơi phiăn, wơ̆t hăng tơlơi hơdip ta ană mơnuih phung djuai ania kơ ƀing ta, ană čư̆ čan kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Ka hmâo tơlơi rơngai met wa ayŏng amai adơi ah. Laih anŭn dơ̆ng, tơlơi rơngot hning biă mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ pơ čar Thái, ka ƀu hmâo hơget ôh laih anŭn đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng kâo hơi. Mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta tui anai. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi truh ôh pơ čar Việt Nam, anăm đuaĭ nao ôh pơ čar Kur, anăm đuaĭ rai ôh pơ čar Thái. Laih anŭn tơdah ta ƀu hmâo ôh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat, ta anăm pơƀlŏr ôh kơ UN, ƀiădah anŭn ta anăm pơƀlŏr ôh ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Yua hăng dŭm tơlơi pơƀlŏr kơ ƀing ta, yua dŭm tơlơi hiăp ča, hiăp čăt, laih anŭn kiăng đuaĭ nao pơ čar Thái, kiăng tơbiă nao pơ čar Mi, ƀiădah čar Prăng, wơ̆t hăng čar Amerika, Canada, pơ čar pơkŏn pơkŏn. Anŭn lĕ hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta, ană ƀôn sang khăp hăm pô eng ah. Mông anai, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, prŏng biă mă, yua hơget tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ƀuh, kơ ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ rai mơ̆ng čar Việt Nam, laih anŭn tơkê kơ phung adơi ayŏng dŏ pơ čar Thái, laih anŭn kiăng djru hmâo hră pơar, laih anŭn kiăng hiăp hiam brơi pơ UN. Samơ̆ đôč đôč ñu hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi, mông kơ ƀing ñu hmâo hră pơar, laih mông ƀing ñu hmâo mơnơ̆ng hơget ñu kiăng. Laih anŭn mông kơ UN kiăng prăp met brơi kơ gơñu interview ƀiădah anŭn phỏng vấn, laih anŭn ñu đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Laih anŭn đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam, ñu rơbat hrŏm hơbĭt ƀing pôlis pơ Việt Nam dih, ñu laĭ glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơ anai. Laih anŭn laĭ kơ ƀing ta, laĭ ƀing dŏ pơ čar Thái anai pleč, plư, iâu ƀing gơñu mơ̆ng čar Việt Nam, đuaĭ pơ čar Thái, kiăng nao pơ čar Mi. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăm pô eng ah. Mông anai kâo kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi anai. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo tơlơi tơnap tap, laih mơ̆ng čar Việt Nam, ƀing ih anăm đuaĭ rai ôh pơ čar Thái, met wa ayŏng amai adơi. Yua dah kơ bruă, kơ tơpul, ƀiădah anŭn kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, mơ̆ng čư̆ čan kơ ƀing ta, klah klông. Laih anŭn đuaĭ nao pơ čar anai, đuaĭ nao pơ čar adih, yua dah ƀing kơnuk kơna dŏ ngă sat kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, dŏ pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkŭt rơkâo. Tơdah ƀing ta pơmĭn kơ tơlơi anŭn sĭt, met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ih rơbat, ƀing ih khŏm rơbat truh gah. Anăm ôh mông kơ ƀing ih pơdjơ̆ kơ bơnai. Laih ih đuaĭ pơ čar Thái mơ̆n, mông kơ ih hil nik mă nao pơ hmua nao pơ đang laih đuaĭ nao pơ čar Thái mơ̆n. Kiăng ƀing adơi ayŏng ta djru, ƀiădah adơi ayŏng ta djru laih, ƀing ih păt glaĭ, pơčut glaĭ pơ čar Việt Nam. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo ƀuh laih hơdră tui anai. Rơngot biă mă, rơngot hơget lĕ, kơ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng amai adơi, rơngot yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ĕp mơneč kiăng pơdjai glaĭ tơdruă kơ ƀing ta. Laih pơčŭt glaĭ kơ công an, pơčŭt glaĭ polis, ƀiădah anŭn Việt Nam kiăng ngă kơ ta. Met wa ayŏng amai adơi. Ƀiădah tơlơi nao, tơlơi glaĭ, arăng ƀu hmâo pơkŏng ôh. Samơ̆ ƀing ih khŏm mĭn tơdah ƀing ih tŭ tơlơi tơnap tap sĭt, ƀing ih dưi tơđuaĭ mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta truh pơ čar Kur ƀiădah anŭn čar Thái. Anăm ôh ƀing ih ngă pơplĕ pơplĕ. Ih đuaĭ rai anai yua kơ khăp kơ bơnai, ƀiădah anŭn đa lĕ anŭn mơi dŏ pơ čar Thái ƀu anăm. Yua dah hơning ană bơnai, laih hơning ơi yă, laih hơning ană bă, samơ̆ dŭm tơlơi hơdră anŭn ta ƀuh ƀlŏr sĭt đôč met wa ayŏng amai adơi ah. Yua dah tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, kâo ăt pơtă kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Thái, ƀiădah dŏ čar pơkŏn pơkŏn brơi ƀing ta thâo gir, thâo run, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua jŭ lŏm nao rai, ƀiădah bưp tơlơi tơnap tap ƀlŏng bơngăt ƀing ta khŏm jŭ lŏm nao rai anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta dŏ, anăm hmư̆ ôh kơ tơlơi arăng hiăp, laih anŭn arăng plư, brơi ƀing ta kơjăp bĕ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi ah. Mông anai tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, kâo kiăng hiăp mơnit ƀiă. Tơdah ƀing pô hlơi dŏ pơ čar Việt Nam tih, pơmĭn, lĕ nao pơ čar Thái, nao pơ čar Kur, wơ̆t nao pơ čar Mi, ƀiădah pơdih pơdih. Mơak, kâo kiăng pơdah brơi kơ ƀing ta tui anai. Ta dŏ pơ čar Việt Nam, tơdah ta ƀu hmâo bưp tơlơi tơnap tap, ta ăt mă bruă mơ̆n. Ta dŏ pơ čar Thái, ta ăt mă bruă mơ̆n, ta hmâo ƀơ̆ng, wơ̆t ta dŏ pơ čar Mi, ta mă bruă mơ̆n, ta hmâo ƀơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Ta ană Jrai, ta ƀu hmâo jing kơ ană Yuan ôh. Ta ană Jrai, ta ăt kơ̆n jing, ƀu thâo jing kơ ană Mi Prang lơi mơ̆n. Yua kơ tơlơi phiăn pơjeh kơ ƀing ta Jrai laih. Ƀiădah ih tơplih mă kơ lai mă ƀiă đôč met wa ayŏng amai adơi ah. Ih dŏ pơ čar ƀai, ih khŏm tui tơlơi.